Bangsa Channel. Channel yang ikut serta dalam mencerdaskan kehidupan bangsa. Bagi Anda yang belum subscribe, silahkan subscribe sebagai tanda kerjasama kita dalam membangun channel ini. Klik like dan share agar manfaat dari channel ini dapat tersebar lebih luas. Semoga sharing konten bermanfaat dapat menjadi amal jariah bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Selamat menonton. Saudara, kita tentu saja pernah melihat bunga aneka warna seperti ini. Karena bunga ini mudah tumbuh sehingga dapat ditemui di mana-mana. Bunga pukul 4 sore atau dalam bahasa ilmiahnya dikenal sebagai Mirabilis jalapa. Kita akan bahas kandungan senyawa dari bunga pukul 4 sore ini. Ekstrak etanol daun Mirabilis jalapa mengandung senyawa glikosida, tanin, phenolic compound, and protein. Juga mengandung flavonoid, kumarin, dan anthraquinone. Dengan kandungan senyawa tersebut, Mirabilis jalapa memiliki berbagai manfaat, di antaranya sebagai anti kanker. Sifat antioksidan senyawa dalam Mirabilis jalapa berkhasiat menangkal radikal bebas dan mengatasi kanker. Juga bermanfaat terkait dengan pembekuan darah. Caranya 15 gram akar dari Mirabilis jalapa plus 15 gram temu ireng atau temu hitam ditambah 600 ml air direbus hingga tersisa 200 ml. Lalu diminum. Untuk amandel atau tonsilitis, akar kembang pukul 4 secukupnya dibersihkan dan dibuat jus, lalu diminum. Pukul 4 sore juga bermanfaat untuk menghancurkan batu empedu. Kandungan aktifnya berkhasiat menghancurkan batu yang terbentuk di saluran empedu dan memulihkan kesehatannya. Bunga pukul 4 juga dapat menyembuhkan MAH atau tukak lambung. Senyawa aktif dalam kandungan bunga ini berkhasiat mengatasi luka atau radang pada lambung. Pukul 4 sore juga bisa menyembuhkan disentri. 30-60 gram akar dan 30 gram patikan kebo direbus dengan 500 ml air hingga tersisa setengahnya. Disaring, lalu airnya diminum. Pukul 4 sore juga menyembuhkan batuk darah. Jus bunga pukul 4 dengan air secukupnya dan tambahkan madu untuk meredakan penyakit ini. Mirabilis juga dapat dimanfaatkan untuk pengobatan difteri. Caranya 15 gram akar dari bunga ini dan 30 gram sambiloto segar direbus dengan air secukupnya. Setelah dingin, disaring, lalu airnya diminum. Untuk pengobatan radang prostat atau prostatitis, caranya 30 gram bunga ditambah dengan 30 gram sambiloto, 70 gram putih buah semangka, direbus dengan 800 cc air hingga tersisa 400 cc, lalu diminum. Untuk menghancurkan batu empedu, batu ginjal, dan diabetes, caranya 15 gram kembang kering
atau 30 gram yang segar, tambah 30 gram keju beling, direbus dengan 500 cc air hingga tersisa 200 cc. Saring, lalu diminum. Untuk infeksi saluran kemih, rebus beberapa kuntum bunga ini untuk mengatasi nyeri saat buang air kecil, lalu airnya diminum. Bagi wanita, bunga ini bermanfaat untuk mengobati keputihan. Kandungan senyawa aktifnya serta baunya meredakan dan mengatasi keputihan pada wanita. Bunga ini sangat bermanfaat untuk menjaga organ wanita. Untuk jerawat, caranya adalah tumbuk bunga ini sebagai masker wajah, berguna mengatasi gangguan kulit dan membuat wajah lebih cerah dan sehat. Selain untuk jerawat, bunga ini juga bermanfaat untuk menyembuhkan bisul. Caranya, tumbuk bunga pukul 4 dan ditempelkan pada bisul yang sakit. Mudah bukan? Bunga ini juga bermanfaat untuk menyembuhkan radang sendi. Caranya, 30 gram bunga pukul 4 direbus dengan air secukupnya, lalu airnya diminum. Demikianlah pemaparan kami tentang kandungan senyawa dan manfaat-manfaat dari bunga pukul 4, Mirabilis jalapa. Terima kasih Anda telah menonton video ini. Sampai jumpa pada video mendatang.